Malɛ kɛ nhiam kɛ nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Bia kɛ mal kɛ Nuɛr Online TV. Ɛ ŋut kɛn kɔn ruac jɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mɛ jadid kɛ Nuɛr Online TV dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Bia kɛ mal nyɔk kɛ Nuɛr Online TV. Ɛn mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyɛn ɛ cɛ gua̱a̱th kɔkä kiɛ thuk in di̱i̱t waŋ rɛy wec Kawiil ɛ jɛn da̱a̱n banɛ lat. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 22 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr tin kɔn lat kɔn kɛ kɛ thok nɛn ti nath dee kɛn ku la cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thurni ti̱ti̱ ci thuk ɛmɔ cɛ waŋ. Ca lat ɛn ɣöö ci thuk kiɛ gua̱a̱th in la kuakɛ kuakɛ thi̱n cɛ waŋ a ba ŋɛth. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ tekɛ thi̱n mɛn tumatum ni kiɛ bɛthɔli, gua̱a̱th ɛmɛ ɛ thuk mi cɛ waŋ. Ɛn waŋ waŋ ɛ jɛ. Cɛ waŋ kɛɛliw. Ɛn thuk ɛmɔ jɛn ɛ thuk in di̱t ni jɛn rɛy wec Kawiil kä cual kɛ jɛ Arɔyɔ rɛy wec kä South Sudan. Kuak diaal cikɛ waŋ rɛc ɛn mɛn waŋ jɛ kuac kɛ jɛ. Ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɛŋu mi ci tuɔɔk ɛ mi waŋ duël ɛ tɔ̱. Duŋni ɣöö ca lat ɣöö kɛn duël cikɛ rɔ̱diɛn dut kɛɛl. Ala duël diaal ca kɛ lat kɛ juaac, cikɛ rɔ̱diɛn dut. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn guic kɛ jɛn ɣöö waŋ duël ɛ tɔ̱ waŋ kɛn kɛ jɛ. Cäŋ ɛ thok tapä mi ci gua̱n ɛ jɛ math kiɛ cɛ jɛ lot kä cɛ jɛ yuɔr piny, la cɛ pɛn, derɛ thuk ɛmɔ derɛ jɛ waŋ ca jɛ lat inɔ. Ɛn bo̱l ɛ dee yɛn ɛ guic ɛn ɣöö ɛ bo̱l mi di̱i̱t, mi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ nɛy tin kɔn tin tɛn wi̱ni kiɛ thukni diaal in kɔn tin kɔakɛ ŋuan ɛ thi̱n. Ca kɛ diaal thiekɛ kiɛ ca kɛ diaal duɔt kɛ gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö kɛn duël tɔ̱ mi ca kɛ duɔt gua̱a̱th kɛl ɛ lo̱ cikɛ rɔ̱diɛn käp gua̱a̱th kɛl. Ɛn ɛ ma cäŋ ɛ mi tɔɔt bee ɛ cäŋ lɛ la waŋ cäŋ ɛ mi ca cuath gua̱a̱rdiɛn kä cɛ ben kɛ nhial cɛ pɛn thi̱n derɛ duël ɛ tɔ̱ derɛ kɛ waŋ. Ɛn riɛk ɛ mi tuɔɔkɛ kɛ wäär ɛ wecin wi̱ni Kawiil ca thuŋ tɔ̱tɔ̱. Ci thuŋ tɔ̱tɔ̱ pa̱nykiɛn cikɛ cu waŋ. Ci jɛn gua̱a̱th mɔ kä ruaar cu mɛn gua̱th tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin ca duëlkiɛn ca kɛ dot. Mi ca thukni ca kɛ dot gua̱a̱th kɛl kiɛ ca kɛ lat kɛ ya̱t tëëkɛ mac dan dee ben derɛ kɛ waŋ dee gua̱n tɛ̈r bä derɛ ben derɛ jɛ waŋ kiɛ derɛ thuŋ derɛ kɛ waŋ ci mi nɛn yɛn mɔ kɛn diaal cikɛ waŋ. Ɛ jɛn lɛ dan dee kɔn ni kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi di̱t mi thukni mi ca kɛ lat ɛ kɛ ca dot gua̱a̱th kɛl kɛ kɛ ca lat kɛ juac kɛn diaal ɛ kɛ ci thiek. Ko cäŋ gua̱n tɛ̈r bä mi cɛ mac di yuɔth thi̱n derɛ tɔ̱tɔ̱n derɛ kɛ waŋ diaal. Ji̱ ruacdan dee kɔn likɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram jadid go̱r ni wä ji̱n, bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, ko dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kulɛ mal a cup gua̱th in tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn, kä ku subscribe kä Nuɛr Online TV ko dee lɛr tin gɔ̱r ni kɛn dee kɛ cua mal a liŋɛ gua̱a̱th dan cikɛ ben. Jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn thuɔ̱k thi̱n bia tekɛ mal.